Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no yog ib co tauj pub nyuj na, tauj pub nyuj, nej ntsia hauv lub xub, hauv xub no ntoj tuag tag, tshuav qhov tus nyuag xwb na. Ntoj tuag tag tshuav qhov tus nyuag xwb, ntoj do do xwb tsis fab na. Nej ntsia cov ntoj tshuaj tsuag no cov ntoj tuag tag si tom tej tod, koj ntsia cov nroj vaj hmab ntawd tuag tuag li na. Cov nroj vaj hmab ntawd no siab siab txij yam li cov tauj no ntawd na, siab siab txij Hmoob, txij Hmoob caj dab tej nroj twb tuag tag na. Ntsia ntoj tuag li no tag. Cov tauj siab siab txij Hmoob os, Hmoob thiaj laus laus, hav paus laus peb tsis tau muab txiav pub nyuj, nws tsis rov qab hlav tuaj. Los tej ntsia tej nroj fab kiv siab no tuag tag, txij Hmoob txij duav no kuj tuag tag na. Tej no twb tag tag paj nroj fab kiv tag paj no tuag tag si lawm. Tshuav qhov tsob yam peb tsuas tsis tshua ncaj xwb os, koj ntsia nrab koob tuag tuag dub nciab na. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los qhia ib yam tshuaj uas tsuag cov tauj pub nyuj no tsis tuag. Yog tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saib leej twg txhua tus Hmoob nyem no tsis hais luag tsis hais yus, leej twg los yeej cog tauj pub nyuj xwb, teb chaws ti ti lawm tsis dav li thaum ntej. Yuav muaj tshav nyuj tshav twm los sis ho dav dav yuav tso mus saib ib hnub tsaus ntuj lem los saib ib sav tav su yuav lem los rov qab los na. Leej twg los yeej cog tauj pub nyuj, cog ib txhia twb tsis tshua muaj teb cog thiab ces muaj cov muaj ntsis liag ces cog tej ntsis liag, ho tsis muaj los ho mus cog rau tej teb, tej tus ces ho tab tom luaj kiag tej daim teb coj los cog pub nyuj xwb los yeej yog tag nrho na. Ntawm no kuv hlais na, kuv twb hlais tau ob nyuam teg pob pem hos, ob teg loj txog ntawm no na, twb muaj ib tsuag lawm na. Nej ntsia na, cov xub tauj no do no tsis fab na. Nej saib tseeb li os. Tej tauj ntsuab li yam nplooj tauj xwb, nroj qhov tus nyuag xwb, nroj yeej tuag tag, nroj hmab tuag li no, nroj pem tshis, nroj fab kiv no tuag cawm tag li no. Tshuav cov hmab soo dub uas tsuas tsuas tod tuaj nram qab teb tuaj tsis txev ncav hmab laus thiaj tsis tshua tuag xwb na. Nyob ntawm tej ntug xwb ces yus txiav hmab ces yeej tuag na. Ho tej nroj ces yog yus tsis tsuag tau ces nws tsis tuag. Nws tsis tuag ces yus tuaj hlais tej no, tauj no mus pub nyuj pub twm ces tej niag xub fab hnyo yus kev txiav kev luaj kev hlais kev luaj, twb tsis qig tsam hlais ib nrab nroj mus rau nyuj twm noj, nyuj twm twb tsis noj na. Ho tsuag tau li no mas nws yeej tsis fab mas do dus na. Hais rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus, leej twg cog tau tauj no ntau pub nyuj pub twm yog fab fab no ces kuv hais qhia nej na, nej muab cov tshuaj uas Hmoob tsuag tsuag nplej na, Hmoob tsuag tsuag hauv ces nplej tsis tuag, nroj tuag xwb, coj los tsuag no yeej tsis tuag na. Kuv yeej thwm tsuag kiag saum lub plawv tauj tuaj yeej tsis tuag no. Qhia ib yam tshuaj no mus rau sawv daws tau tsuag cov zaub pub nyuj pub twm, sawv daws ho cog zaub pub nyuj pub twm ho do do rau ib tsoom niam tsoom txiv saib sawv daws tau saib tau kawm, cog tau mus pub nyuj pub twm na. Nim no tsis hais pub yib mab sua Hmoob leej twg los yeej tsis muaj chaw yug nyuj lawm, yeej cog tauj pub nyuj tag li xwb. Tus cog tsis tau tauj mas yeej txom txom nyem li, ho tus cog tau mas thiaj li xwb na. Hais rau nej, yog leej twg ho cog tauj pub nyuj ces fab fab nthua tsis tau dob tsis tau ces hais rau nej, nej muab cov tshuaj lus Nyab Laj hais tias ali no na, ces lus Hmoob peb hais tias yog tshuaj tua cov nroj nyob hauv xub nplej ces nws tsis tuag no na. Nws yam ntawd ces cov tshuaj ntawd ces nws tsuag uas cov tauj lawv lus Nyab Laj lawv hu kom vuai no, kom vuai mas teev hais tias peb Hmoob hais tias tauj ntxhw na. Kom vuai mas yog tauj ntxhw mas yog tauj uas pub nyuj pub twm. Yam no mas tsuag tsis tuag na, thiab uas yam tshuaj tua pob kws uas nyob hauv lub hnab uas ua hmoov, tsis yog tua pob kws ho tua cov nroj nyob hauv cov pob kws na. Cov ib hnab 100 txheeb ib hnab 100 txheeb mas cov ntawd tov a li tej mas tsuag cov tauj pub nyuj no mas cov tauj tsis tuag nroj tuag lawm na. Ces zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv uas tsoom phooj ywg saib sawv daws tseem tab tom cog zaub pub nyuj ces ho tau kawm coj mus tsuag na. Yog leej twg hais tias yog cov a li no tsuag cov tauj no tseem tuag thiab no ces ntshe nej tsis txawj tsuag ua li cas ho tuag xwb na. Kuv tsuag kiag ntawm kuv tus kheej no na. Cov a li no mas yeej tsuag kiag ntawm kuv tus kheej no mas kuv tsuag nej ntsia cov tauj hlob zoo luaj na. Thaum kuv tsuag cov tauj mas txij qhov caug xwb, tam sim no mas cov tauj twb txij Hmoob lawm. Nej ntsia cov nroj twb tuag tag, sis pas tas kuv twb thaij cov nroj tod siab na. Nws txawm tsis tuag zoo los nws tuag caws ntsis tag nws tsis hlav mus ntxiv na. Tsis hlav mus ntxiv, yus ho tej xub tauj no ho do dus no ces yus ho tuaj hlais kaj siab lug na. Ntsia tej tus nroj no ces caws no, caws no ces nrug zuj zus ces tej xub no qha nrig xwb na. Yog nej sim ntsia cov teb uas lub caij ntuj nag no tias yog tias nej tsis tsuag mas tej teb no tsis lam, tej xub tauj no tsis lam nqaij nrig no lauj. Tej no ntuj los nag ces tuaj pwm taws tuaj ntxhuab taws no na. Ntxhuab taws no, tsuag nkaus ua kab du lug no xwb, tsuag mus kab nas xwb na. Hais li no xwb os ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saib, leej twg ua tau teb cog tauj no ntau lawm ces fab fab ces leej twg ho mus dob tsis tau, luaj tsis tau tauj fab fab ces tsis tau zoo txiav ces nqa cov tshuaj a li uas Hmoob tsuag tsuag nroj nplej ntawd coj mus tsuag na ces tauj yeej tsis tuag na, tag heev tsuag tso siab lug na. Nyob zoo os, mam ho sib ntsib dua lwm daim video na. Lwm zaus hais tias kuv ho kawm tau qhov twg coj los siv yoom tau yus tej qoob loo tsis tuag ho tsuag tau tiv thaiv yus lub neej ho kom txhob txom nyem ces kuv mam ho rov qab qhia dua tuaj rau nej na. Sib ntsib dua.